Talo folau. O le manatso tulu vasu le ngana sa mo lo filo lima. Ia malu lo sa folau I lagimā. A faliu fa pertania. A well-grounded self is a successful self. Atatso vavai upute sa sile ni manatso tu. O le sa, o le si upunai fa tau I le va. O le ta vale ngana fa sa mo kinea po. O le malu, o se mea wa maea o na tapena le lei wa ua maupopo. Ma le lagimā, o se isi lea upu whata tau I se haso le lei poni tau le lei I le susuru malo sino le lao. E whai ngofi e o na folau le va I le sambi. O le whiawa moli le nei mana tu autu. A o le amataina so folau I le lei o na tapena le lei lo sa. O lo lunga ngana, o lo wanga nuu, whapelo whasinubanga whasamoa. A whai o le lei o tapenanga. I le vaa leo oe malau a inga, ma le iloa ina lea le tāu o rega ngana. E te aru wale mautinoa, e te folau I lagimā. Ia manu ia tele le whamana tuina le vai asa le ngana Samoa. Tō whasufu. Maonga whawhetai.